Амузыкатә ҟазара аҿиара хықәкыс иҟаҵаноуп акомпозиторцәа рхеидкыла шаԥҵаз. Иахьатәи аамҭазы имаҷҩым ашәақәа рыҩра знапы алаку, аха дара реиҳарак рхы иадырхәо акомпиутертә технологиақәа роуп, урҭ ахархәара аназыруа, анотақәагь напыла аҩра аҭаххом. Анри Гәымба иҳәоит, жәаҳәарада, акомпозиторцәа ҳаԥсуа культура аҿиараҿы иааныркылаз аҭыԥ шыҳараку. Усҟани уажәи еиҿҳарԥшуазар, ҳәара аҭахума, уажәы аҭагылазаашьа даҽакоуп, ахархәара ззаҳуа рацәоуп ҳәа азгәеиҭоит. Ҳәарада, иахьатәи аамҭа азыҳәан акомпозитор изанааҭ хәыҷык аҽаԥсахеит, алшарақәа иара атехника шцәырҵыз иахырҟьаны алшарақәагьы еиҳа идууп уҳәар ауеит, насгьы уажәы усҟан акомпозитор анотақәа ақьаад ианызҵоз иакәызҭгьы, уажәы акомпиутер иадтәаланы иҭазгало, иахьа аамҭа иақәшәо амузыка ҟазҵо, авидеофильм азыҳәангьы аума, уигьы дкомпозиторуп. Убри аҟынтәи, ишԥасҳәари, еиҳа абри атехника знапы алаку аҿарацәа ыҟоуп, аҷкәынцәа. Урҭгьы композитор ҳасабла иуԥхьаӡар ауеит. Иара саргьы уажәы иара аклассика ишаҳәо ала скомпозиторӡам, иаҳа атехника садҳәалоуп. Ҳәарада, аҵара сҵон, уи анотақәагьы, аха макьана иара уажәшьҭа абри аамҭа ус иҟалеит, еиҳа ҳхы иаҳархәоит иара акомпиутер алшарақәа. Абри акомпозитор иара аестрадатә музыка ҟазҵогьы, уигьы дкомпозиторуп. Убри аҟынтә иаҳҳәап, абри ҳаестрада, Заур Зыхәба иаԥиҵаз аԥсуа ашәақәа, абри акомпозитор иаҳасабала уи изнеиуазар, са сзыҳәан, ҳәарада, абри ашәа дуқәоуп, иара аҿиара ҟазара бзиоуп. Анри Гәымба иҳәоит иахьатәи аамҭазы имаҷымкәа ахархәагақәа шцәырҵыз амузыка аԥҵаразы, аха уи азнеишьа сара садгылом, иҳәоит акомпозитор. Ари иԥсабаратәым аинтеллект атәы уҳәозар, ҳәарада, хәыҷык знапы алаку апрофессионалцәа уамак иаҳгәаԥхаӡом уажәы рхы ишадырхәо, избанзар изҭаху зегьы убра ашәа ҭагалан иҟаҵаны, шьҭа скомпозиторуп ҳәа зҳәақәогьы ҟало иалагеит. Ҳәарада, ҳара ҳзыҳәан, апрофессионалцәа рзыҳәан уи мыруга бзиоуп, ҳхы иаҳархәар ауеит џьара ҳусура аҟны. Аха абри хәыҷык, иара адунеи аҟынгьы уажәы убри иазнеиуеит, ишрыдкылатәу, ишахәаԥшуа, иара азакәанқәагьы рыдыркылоит. Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Роза Чамагәуаԥҳа илҳәоит насыԥ шлымаз еицырдыруа аԥсуа композиторцәа хаҭала иахьылдыруаз, рҟазарагьы ахьырҿылҵааз. Иахьа имаҷхо иалагеит аԥсуа жәлар рфольклор иалхны амузыка аԥызҵо. 10 шықәсқәа раԥхьа напыла анотақәа аԥырҵозгьы уажәы еиҳа имариахеит, лҳәоит Роза Чамагәуаԥҳа. Сара схааны Кәасҭа Ченгелиа убри акомпозиторцәа рхеилак деиҳабны дыҟан, усгьы аус бзианы иуан, избанзар нас ахылаԥшра риҭон акомпозиторцәа, нас ашәақәа рызегьы гәеиҭон, иагыз, иабзаз гәеиҭон, нас ҳанызцоз аилабжьарақәа ыҟан. Арҭ Оҭар Хәынцариа ицназго амузыкатә фольклорист дҟалаӡом. Сара зегь здыруеит, ҳахаан абри ауаҩ имҳәаӡацызт, иара иԥсҭазаара зегь абри амузыка иазкын. Абарҭ акомпозиторцәа, нас Ражьден Гәынба иоума, егьи Кәасҭа Ченгелиа иоума, Иван Кортуа иоума, егьи Чичба Лиоша иоума, Уасил Царгәыш, нас уи дшыҟаз ижәдыруоуп. Ҳара ҳаԥсуа жәлар рашәақәагьы, рыкәашарақәагьы имырӡакәаны иааганы имазеины иҳаркт абарҭ ҳкомпозиторцәа. Аԥсуа естрадаҿы ус ашәақәа ԥызҵо композиторцәоуп уҳәар алшоит, аха еиҵагылоу абиԥара ҿыцқәа рҭоурых иазхьаԥшны ҳфольклор гәыгәҭармыжьыргьы бзиан, лҳәоит Чамагәуаԥҳа. Акомпозиторцәа ҳамазароуп, иҵегьы ирацәаҩны иҟазароуп акомпозиторцәа, нас иааӡатәуп, ишьҭтәуп. Еиҳау аҵараиурҭақәа рышҟа Урыстәыла ишьҭны, аҵара дырҵаны иаагатәуп, ирывагылатәуп. Иахьа иаҳа изымариоу уи ауп, нас атехника ыҟоуп, аҽакоуп, аус адырулоит. Иахьа Аԥсны акомпозиторцәа реидгыла напхгара аиҭоит Нодар Кәарҷиа. Ари аидгыла хықәкыс иамоуп амузыкатә ҟазара арҿиара, уахь зшьапы еихызго ацхыраара рыҭара. Амузыка аԥҵара бзиа иумбозар, уи унапахьы иузаагом. Ҳаԥсуа культура иагәыцәоу аестрадатә музыка аума, жәлар рашәақәа роума, зегьы еиларсуп, гәыцәсгьы ирымоу аԥҵаҩ иоуп, рҳәоит аҟазацәа. Фатима Гергиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.